Dale nueva vida y color a tu teclado. Crea combinaciones y refleja tus gustos y personalidad a través de un cambio en las keycaps de algunos teclados mecánicos con switches en forma de cruz estilo Cherry MX, Kail, Gateron u Outemu. Perfecto para darle ese toque extra de personalización a tu setup o por qué no para dar ese regalo geek, gamer, PC Master Race que hará las delicias de quien lo reciba. Yo soy Apolo y este es el set de 108 teclas de PBT y acabado translúcido Double Shot Pudding de la compañía china HK Gaming, una excelente opción para darle más color y FPS extra a tu PC. Pocas cosas son tan satisfactorias como personalizar nuestros setups. Es sumamente gratificante llenar ese espacio con los elementos, colores, formas o lo que sea que llene nuestra necesidad consumista de poseer un rincón tecnológico que con mucho esfuerzo y horas invertidas vamos construyendo a nuestro gusto. El teclado es una de esas piezas clave, no solo porque representa el principal medio de acceso a nuestra PC, sino que hoy en día podemos encontrar una variedad de diseños, tamaños, marcas y funciones que hacen de este dispositivo una pieza no solo esencial, sino también una muy agradable a la vista. Y es por eso que existen algunos teclados que nos permiten darles un toque extra de personalización a sus estructuras, algunos más que otros. Dependiendo del modelo y fabricante, podemos ser capaces de armarnos desde cero nuestro propio teclado. En esta ocasión, supongamos que ya contamos con un teclado como este. Un modesto pero eficiente teclado de Cooler Master, el Masterkeys Lite L, que viene en combo con un mouse gamer de entrada con un sensor Avago 3050. Combo muy recomendable para estos accesorios en la gama de entrada, dadas sus características y el precio tan accesible en que podemos encontrarlos generalmente. Se trata de un teclado de membrana pero que incorpora switches que nos brindan un tacto y sensación muy parecida a los verdaderos teclados mecánicos de switches suaves. La retroiluminación LED RGB de este es buenísima, sobre todo para la gama de precio que maneja. Tiene varios efectos de iluminación, diferentes niveles de intensidad de la luz y está dividido en 6 zonas para poder iluminarlo a nuestro gusto. Y así como lo ven justo en estas imágenes, luce muy bien. Tan brillante en sus colores como un teclado Razer, Corsair o Logitech, pero con el extra de ser uno de esos teclados 100% compatibles con un cambio de teclas en todas y cada una de ellas, a diferencia de los otros nombrados. Pero hablaremos de estos detalles un poco más adelante. Si bien nuestro Masterkeys no se ve nada mal en el setup, decidimos darle nueva vida con las Double Shot Pudding Keycaps de HK Gaming. Un conjunto de 104 teclas translúcidas bajo el tamaño OEM y que viene con 4 teclas extra para adaptarse a la distribución del teclado ANSI o ISO, por lo que lo convierte en un set de teclas muy práctico para nuestros fines de embellecer nuestro teclado. Por cierto, recuerden que en nuestro canal podrán encontrar contenidos muy interesantes y reseñas sobre tecnología, hardware y PC gaming, además de sorpresas de las que muy pronto les vamos a contar. Así que los invitamos a suscribirse y comentar, nos ayudan mucho con esto. De antemano, muchas gracias y pues sí, volviendo al tema. HK Gaming maneja este set de teclas en una variedad de colores muy interesantes, entre los que sin duda podrás encontrar alguno o algunos que vayan con el look que estás buscando y tu personalidad. En cuanto a su presentación, no podemos decir que es algo que nos vaya a causar impacto, ya que a pesar de que la caja se siente de calidad y viene muy bien impresa, en el interior encontraremos una vil bolsa estilo Ziploc con todas nuestras teclas revueltas al más puro estilo de una bolsa de Legos. Así que si bien no hay mucha belleza y elegancia aquí, no es lo que nos interesa más de estas keycaps. Cada una de las keycaps viene muy bien detallada, fabricada en PBT y con una dureza y acabados que se sienten resistentes y agradables al tacto, y dejando con un color translúcido el trazado de la letra, número o símbolo de cada tecla, además del fondo de estas para permitir una mayor proyección del RGB de nuestros teclados. Al final podremos lucir estas keycaps en conjunto o de un modo combinado, que les dará un contraste y personalidad únicos a nuestros teclados o que les permitirá diseñar algo muy especial para quien piense en darle un teclado, así como obsequio para un setup de PC. Ahora, no todo es felicidad en el mundo de la personalización con este set de teclas de HK Gaming.
sobre todo en el caso de los teclados de switches mecánicos o estilo mecánico de marcas como Razer, Logitech, Corsair y Gigabyte, ya que estos no serán compatibles completamente con este u otros sets de teclas. Será necesario que consultes bien este dato en caso de que pretendas usar este set de HK Gaming en algún modelo de las marcas mencionadas. Cabe señalar que incluso las Pudding Keycaps de HyperX, que podríamos decir son las del diseño original de estas de HK Gaming, presentan los mismos niveles de incompatibilidad con teclados de esas marcas. Sin embargo, si tienes un teclado de otras marcas que te permiten retirar y personalizar sus partes, estos keycaps se convertirán en una opción que te va a encantar. Les compartimos algunas imágenes de lo bien que lucen en nuestro Master Keys. En resumen, sin importar que tu teclado sea completo, TKL o solo al 60%, las Double Shot Pudding Keycaps te van a encantar luciendo en tu setup. Puedes adquirirlas en sitios como Amazon y podrás encontrarlas en oferta frecuentemente. Si te interesan, te dejaremos el link en la descripción para que puedas apreciarlos y escoger el color que vaya con tu gusto. Sin duda te las recomendamos ampliamente. No olvides dejarnos tus comentarios, sugerencias sobre videos y temas que te interesen o preguntas, y nosotros con gusto te responderemos. Gracias por todo y hasta la próxima.